Parlamentu Nasionál Timor-Leste no Malázia sei servisu hamutuk harii kapasidade rekursu umanu liga ho Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Malázia, Senator Datuk Noor, hato'o asuntu ne'e hafoin hala'o reuniaun ho líder bankada sira iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 30 fulan Juñu tinan ne'e. Entretantu, iha enkontru dahuluk entre Parlamentu Nasionál Timor-Leste ho Parlamentu Malázia ne'e hakarak kria relasaun entre instituisaun rua. Liuliu, tanba lakleur tan Timor-Leste sai membru ASEAN, ne'ebé sei akontese iha tinan ne'e, entaun presiza apoia oinsá mak bele hala'o misaun ho di'ak. Iha sorumutu ne'e, sira mós ko'alia asuntu sira hanesan iha área transportasaun, investimentu, agrikultura no seluk tan entre nasaun rua ne'e iha futuru. Ada lebih apa proses seperti ini, tapi memandangkan Timor Leste bakal untuk menjadi anggota ASEAN, insya Allah tahun ini, maka saya rasa kerja awal perlu dilaksanakan untuk menjayakan visi Timor Leste sebagai anggota ASEAN. Jadi, antara perkara-perkara yang telah dibincangkan tadi juga, perkara-perkara yang mempunyai kepentingan bersama, yang perlukan kerjasama di antara Malaysia dan juga Timor Leste dalam bidang perubatan, medikal, bidang transportasi, bidang investasi, ya, bidang pertanian juga. Jadi diharapkan bahawa perkara-perkara ini akan menjadi keutamaan, ya, sebagai projek-projek yang boleh dilaksanakan untuk lebih menjayakan lagi Timor Leste pada masa akan datang. Kita Malaysia dan Timor Leste bisa adalah merupakan satu rumpun, bisa bertutur bahasa yang sama. Jadi makanya hubungannya lebih rapat secara keluarga antara Malaysia dan juga Timor Leste. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, mós preokupa kona-ba rekursu umanu, no Parlamentu Nasionál presiza apoiu husi nasaun ne'ebé sai ona membru ba ASEAN, inklui mós hato'o dezafiu hirak ne'ebé iha, oinsá mak bele transforma sai oportunidade ba Timor-Leste, hodi benefisia povu Timor. Fernanda Lay mós husu ba Sekretariadu ba ASEAN nian atu fó formasaun língua nian ba deputadu sira husi Timor-Leste, Malázia no Indonézia, tanba língua sai fatór determinante ida ne'ebé bele entende no aumenta koñesimentu ho di'ak liután. Timor-Leste ho nasoens ASEAN nian não é a primeira vez que ami iha enkontru bilaterál. I ohin ha'u espresa ha'u-nia preokupasaun liga ho rekursus umanus. Ne'ebé ita sei presiza apoiu husi nasoens ASEAN nian ne'ebé ita-nia full member, atu fó apoiu ita não antes da adezaun de'it, maibé depois da adezaun. I ha'u mós hato'o katak dezafius oinsá ita bele transforma sai oportunidade ba Timor-Leste atu hetan benefísiu, não só as duas partes, mas também benefísiu ba povu Timor-Leste também. Ida-ne'e mak importante. Katak deputadu sira mós tenke iha formasaun, ohin ha'u husu ona, hanesan ohin señór senadór, honoravel senadór hatete katak, tanba língua sai meiu ida para ita bele entende di'ak liu, ha'u mós husu para ke Sekretariadu ASEAN nian bele halo formasaun ba deputadu sira ho Indonézia, Malázia, Timor-Leste hamutuk. Tanba ita entende malu ho língua Malayu ou bahasa Indonézia. Ne'e para ita bele halo perguntas para aumenta ita-nia koñesimentu liga ho ida-ne'e. No fim de tudo, katak Timor-Leste agradese apoiu husi Malázia nian, pós-adezaun, pré-adezaun, no pós-adezaun. No mós kooperasaun durante ne'e entre povu Malázia nian ho povu Timor-Leste. Ita espera katak lasu ne'e bele lebih rapat persahabatan between. Maske iha enkontru ne'e ko'alia mós asuntu investimentu, maibé Timor-Leste sei enfrenta hela problema kona-ba rai nian. Entaun, ida-ne'e governu mak sei haree kestaun ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.